Partidu polítiku sira halo promesa barak ho programa oioin ba eleitór sira durante kampaña eleitorál eleisaun parlamentár tinan 2023. Organizasaun Rezisténsia Nasionál Estudantes Timor-Leste, RENETIL, liuhusi konferénsia imprensa segunda-feira, loron 19 fulan Juñu tinan 2023, iha edifísiu RENETIL, Farol, Dili. Sekretáriu Jerál RENETIL, Joaquim Rossou Fonseca, hateten, partidu CNRT durante kampaña komísiu hato'o kompromisu hakarak dada kadoras mai Timor-Leste rezolve problema tasi no rai-maran ne'ebé seidauk rezolve hotu, hadi'a fasilidade infraestrutura bee moos ba povu, setór agrikultura, tau matan ba ema ho kondisaun defisiénsia sira no seluk tan. Nune'e mós partidu Fretilin ne'ebé halo kompromisu hasai povu husi mukit no kiak, harii sistema edukasaun iha órgaun soberania, hamoos korruptór, loke kooperativa, kampu traballu ba juventude, inklui mós hasa'e subsídiu ba idozu sira. Lia kuandu tinan iha sira-nia komísiu sira, iha kampaña eleitorál nian, primeiru maka atu dada kadoras mai Timor-Leste. Ne'e CNRT ko'alia ne'ebá. Depois tuir fali ida-ne'e, mais ou menos ligadu, ne'e atu rezolve fronteira tasi ho fronteira rai-maran. Tanba fronteira rai-maran ne'e, tesi ba Bobonaro ho Suai nian, ho Oekusi ho Raqueta Indonézia ne'e seidauk rezolve hotu. Além de ida-ne'e, fronteira tasi nian ba tasi feto, ne'e kompletamente seidauk hahú ko'alia. Ne'ebé CNRT hakarak rezolve ida-ne'e. Tuir fali, hadi'a fasilidade infraestrutura, inklui hanesan bee moos ba povu. Tuir fali, investimentu ba dezenvolvimentu setór agrikultura. Depois, tau matan ba defisiénsia sira, ema ho defisiénsia, fó prioridade ba defisiénsia sira iha prosesu dezenvolvimentu nia laran. Depois, hadi'a governasaun. Hadi'a governasaun ida-ne'e mós liga ho CNRT nia pontu seluk ne'ebé hakarak halo ne'e, hakarak halo, hadi'a Konstituisaun da Repúblika. Talvés Konstituisaun da Repúblika ida agora ne'e seidauk ho saida mak Timor-Leste presiza, ne'e mak hakarak hadi'a Konstituisaun da Repúblika ne'e. Kria kampu de traballu ba joven sira. Ne'e buat ida importante tebes, iha eleisoens nia laran, iha kampaña nia laran, partidu hotu-hotu ko'alia kona-ba dezempregu, hanesan problema boot ida iha Timor. Dala ruma ita ko'alia, saida, nanál sidi tiha ita dehan problema boot iha Timor mak empregu, problema mak dezempregu. Se iha empregu, ita problema rezolvidu, entaun. Ne'ebé CNRT hakarak kria kampu de traballu ba juventude. Enkuantu Partidu Demokrátiku, PD, atu hadi'a órgaun soberania iha nia kompromisu dehan jere orsamentu Estadu hasa'e saláriu mínimu ho montante dolar 200 no reforma PNTL sai polísia ne'ebé profisionál. Aleinde ne'e, partidu PLP hakarak redús kiak, fó insentivu ba ema kuda ai-han, dezenvolve uma-lisan, prodús malnutrisaun, no fó bolsu estudu ba oan primeiru husi kada família. Entretantu, partidu KHUNTO fali fó kompromisu hakarak hadi'a bee moos, trata PNTL liuliu reforma ho dignu, hadi'a defeza no seguransa, no mós hasa'e subsídiu ba terseira idade ba dolar 200. Ida hadi'a órgaun soberania. Ida-ne'e mós ita haree ba ne'e kuaze halai hamutuk órgaun soberania, PD ko'alia órgaun soberania, Fretilin mós ko'alia hadi'a órgaun soberania, CNRT mós ko'alia ida-ne'e. Ne'ebé sira na'in-tolu la'o iha hanoin ida mais ou menus hanesan. Jere Orsamentu Jerál Estadu ou ekilíbriu. Katak labele gasta barak de'it, tenke hatama mós. Ne'e mós kompromisu di'ak ida. Importante atu tau matan para aban-bainrua bele halo la'o. Hasa'e saláriu mínimu ba dolar 200. Ne'e servisu-na'in sira, tau matan hela aban-bainrua, PD ke tau karik ne'e, saláriu mínimu ne'e tenke sa'e ba dolar 2. Iha programa ba ida-ne'e. Depois reforma PNTL, nune'e sai polísia ne'ebé profisionál. Ohin RENETIL hatete dehan PNTL halo nia servisu ba, ha'u hakarak realiza profisionál i imparsiál. Mas PD hakarak halo profisionál liután, ne'e di'ak. Ita haree ida-ne'e. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.